Nunaqarfimmi Naajaani Upernaviup avannaata kangisissuaniittumi iluliarujussuup aserornerata kingunerisaanik unnuaq malerujussuarpoq. Piniartut angallatiminnik aserugasunik isiginnaaginnartariaqarsimapput. Malitsigut uninnittuarut utaqqisimavagut soriarsinnaanata. Umiitia isiginnaarlutigit pusigasut. Isigisat. Soorunami nuanninngikkaluarput tamakkining atuisillutik. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq. Juullileqimmat pissakinnerusunut ikiuerusullutik iliuuseqarsimasut ilaat aallakaatitatta naalernerani ilaatigut aamma takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Angut 22-nik ukiulik Maniitsumi inunnik marlunnik toqutsisimasutut pasineqarluni politiinit ippassaq tigusarineqarpoq. Pasineqartorlu Qeqqata Eqqartuussiviani matoqqasumik ullumi killisiorneqarpoq. Angut 60-it sinnerlugit ukiulik, arnarlu 50-it missaanik ukiulik, pingasunngormat unnuakkut nalunaaqutaq marlup qeqqata missaani inissiami toqungasut nassaarineqarsimasut politiinut nalunaarutigineqarpoq. Nassaarineqartut savimmik kapineqarnertik toqqutigisimassagaat politiinit kingorna nassuiaatigineqarpoq. Angut 22-nik ukiulik Qeqqata Eqqartuussiviani inatsisit tunngaviusut naapertorlugit ullumi sisamanngornermi killisiorneqarpoq. Matoqqasumik killisiuisoqartoq misissuinerillu matoqqatinneqartut politiit oqaatigaat. Grundlovsforhøret sker bag lukkede døre. Misissuineq peqqutigalugu matoqqasumik killisiuisoqarpoq. Pisoq ilungersunarmat misissuinerit innarleqqunagit taama aalajangertoqarpoq. Noget ud, som kunne kompromittere efterforskningen. Så det er derfor. Nuummi politiit Maniitsumi ikiuuniarlutik qanoq iliuuseqarpat? Vi har sendt tre Misissuisartunik pingasunik Maniitsuliartitsivugut, tamatuma saniatigut naalagaaffiup politiivinit ikiorneqalerluta. Maannalu taakkua Maniitsumut ingerlaarput. Angutip 22-nik ukiullip killisiorneqarnera unnummut aatsaat naammassineqassasoq naatsorsuutigineqartoq politiit KNR-imut ualisoq oqaatigaat. Naajaani 53-inik inulimmi malerujussuaqarnerani umiatsiaaqqat arfinillit arfineq-marlullu missaanniittut unnuaq ataatsimut qiteqquttoq aseruapput. Isigisat nuanninngitsorujussuupput, aalisartoq piniartorlu piniutaarsertoq taama oqarpoq. Nunaqarfimmi Naajaani Upernaviup avannaata Kangisissuaniittumi iluliarujussuup aserorneranit malerujussuarnik eqqorneqarpoq. Piniartut angallatiminnik aseruasunik isiginnaaginnartariaqarsimapput. Malitsigut uninnittuarut utaqqisimavagut soriarsinnaanata. Umiitia isiginnaarlutigit pusigasut. Isigisat. Soorunami nuanninngikkaluarput tamakkining atuisillutik. Nunaqarfimmi umiatsiaaqqat inuuniarnermut aalajangiisuulluinnartuupput, aseruanerallu piniartunut aalisartunullu annertuumik eqquivoq. Aamma aalisarnerit nalaaniikkaangat, taava tunisiartuutigalugit, aamma tunissaveqannginnatta, matakkut taakkua soriarsinnaajunnaartutut inissip soorunami imatut umiatsiaarippoq. Nunaqarfimmi Naajaani avinngarusimasumiittumi umiatsiaaqqat piniarnerinnarmut aalisarnerinnarmullu atorneqanngillat. Tassami pisiniarfeqanngimmat aamma qallunniutitut atugaapput. Nalinginnaasumik soorlu sapaatip akunnerani immaqa marluk pingasut ikinnappaamik soorlu pisiniarfiliartoqartarpoq, atorluartorujuupput umiatsiaat, taavalu aamma amigaateqaraangama illoqarfiliussagaangama aamma atorluartarpaat. Matakkut taakkua soriarsinnaajunnaartutut inissip soorunami imatut umiatsiaarippoq. Naajaani ajunaarnersuartut ittumi pisoqarnera tunngavilersuutigalugu Naalakkersuisut kommunilu eqqugaasunut piaartumik ikiuinissaat Partii Naleqqameersup Jens Napaattuup kaammattuutigaa. Qimmit qimuttut pillugit suliaq maanna kiisami annertunerusumik paasisaqarfigineqarpoq. Qeqertarsuarmi qimmip misissorneqartup 50 procentia qimuttuusoq, affaali aamma 50 procentia qimuttuunngitsutut akoqartoq paasineqarsimavoq. Naak 50 procentimik qimuttuugaluarluni taassuma 35 procentiinaanik kalaallit qimmiusoq aamma paasineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani uumasut nakorsaanerata qimmip qimuttup pinngoqqaatimitut sananeqaatai misissornerini inernerisa tamanna takutippaat. Qimmip akusatut pasilluutigineqartup aappaa oqartussanit misissugassanit tigusiffigineqannginnerani toqunneqarsimasoq uumasut nakorsaata Egil Stein Grimsonip aamma nassuiaatigaa. Meeqqanut qamuterilaat nunatsinni tuniniarneqaraluartut taamaallaat 18-ileereersimasunit atorneqarsinnaapput. Meeqqat snescooterii meeqqanit atorneqarsinnaalernissaat anguniarlugu atuisinnaasut ukiui appartinneqartariaqalinnginnersut Inatsisartuni ilaasortap Stine Egedep Naalakkersuisunut apeqquteqaatigaa. Taannami isumaqarpoq meeqqanut qamuterilaat inersimasut qamuterilaanut assersuunneqarsinnaanngitsut. Meeqqanut qamuterilaat akunnermut 20 kilometerersorsinnaasut anginerulaartullu 45 kilometerersorsinnaasut apeqquteqartup erseqqissaatigaa. Assersuutigaalu løbehjulit innaallagiatortut akunnermut 20 kilometerersorsinnaasut meeqqanit 15-iliineqanngitsunit atorneqaqqusaaneri. Inuit Ataqatigiit Partii Naleqqallu Amerikap nunatsinni mittarfissanut aningaasaleeqataanissamut soqutiginninnerat pillugu iluamik paasissutissinneqarsimannginnerarlutik isornartorsiuinerat Inatsisartut sulieriusaanik unioqqutitsinerusoq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Sulialli killiffia pillugu paasissutissiisoqartariaqaraluartoq ataatsimiititaliami ilaasortap oqaatigaa. Paasissutissinneqarsimannginnerangaaneq siulittaasup eqqunnginnerarpaa. Ataatsimiititaliamut tamarmiusumut upernaarsi aprilimi Naalakkersuisut ilisimatitsinikuupput, ilisimatitsissuusullu taanna Amerikamiunut tunngassuteqartuuvoq nunatsinnukarnissaanut tunngasoq. Kingornalu aamma Amerikamiut nunatsinnut aamma angalanikuullutik. Ataatsimiititaliap suliaanik tusagassiuutitigut taama saqqummiisoqarnera nipangersimasussaatitaanermik unioqqutitsinerusoq siulittaasup oqaatigaa. Tamanna paasissutissaq Naalakkersuisuninngaanniit ataatsimiititaliami apuunneqartoq nipangiusimasussaatitaaffittanimmi nassataqarpoq. Taamaattumik pissusissami soorsunngilara, apeqqutit taama ittut ataatsimiititaliami matoqqasumik ingerlanneqartut, nipangiusimasussaatitaaffeqarneq tusagassiorfitsinnut qaqqaqalaarutigissallugu. Amerikamiut mittarfissanut aningaasaleeqataanissamut soqutiginnittut Naalakkersuisunit siornali avammut saqqummiunneqareernikuummat nipangiusimasussaaffeqarnermik taakkartuineq ataatsimiititaliami ilaasortap paasisinnaanngilaa. Nipangersimasussaatitaanermik unioqqutitsisoqarsimaneranik oqartoqarnera paasisinnaanngilarput sumut tunngassuteqarnersoq, allat oqariartuutaat pillugit oqaaseqaratta. Nalunaarutigereerpaat taamanili. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu mittarfissanut Amerikap aningaasaleeqataasinnaanini februarimi aalajangiiffigissagaa Washington DC-mi atorfilittat KNR-imut paasissutissiissutigaat. Suliallu killiffia Naalakkersuisunit ataatsimiititaliami ilaasortanut ilisimatitsissutigineqarsimannginnera ataatsimiititaliami ilaasortap ugguaraa. Tusagassiuutitigut paasigatsigu, aningaasaliinissamut tunngavigineqartussat piareeringajalivissut taamaattumillu aamma pissusissamisoorsuarparput ataatsimiititaliami aammalu minnerpaamik inuiaqatigiinnut ilisimatitsissutigineqartariaqartoq taamatut sulinerup killiffia qanoq isikkoqarnersoq illuatungaani Amerikamiuninngaanniit kisimi tusartakkagut naammassorinnginnatsigit. Amerikallu nunatsinni mittarfissanut aningaasaliinialersaarnera innuttaasunut paasissutissiissutigissallugu pingaaruteqarnersoq ataatsimiititaliami siulittaasoq aperiganni ima akivoq. Inuiaqatigiit aaqqissugaanitsinni demokratiskiusumik ingerlatsiffiusumi Inatsisartoqarnikkut malittarisassaqarpugut, taannalu malillugu ingerlassaagut. Aamma Naalakkersuisut suliniartut ingerlappaat Inatsisartuni suliakkerneqarsimanersut tunngavigalugu. Naalakkersuisut suliaq pillugu killiffimmik paasissutissiineroqqullugit IA Partii Naleqqallu noqqaanerat ataatsimiititaliami Demokraatinit ilaasortap Justus Hansenip paasisinnaannginnerarpaa. Taannami isumaqarpoq paasissutissat naammattut. It's a disgrace. USA-p præsidentia atuuffimminik atornerluisutut Rigsretimut sassartinneqartussanngorpoq. Before this big deal court. Donald Trumpimi Rigsretimut sassartinneqarnissaa Repræsentanternes Husip sisamanngornerup unnuaani taasissutigaat amerlanerussuteqartullu akuersillutik. This will be a 15-minute vote. USA-p oqaluttuarisaanerani aatsaat pingajussaanik taama pisoqarpoq. Unnerluussut siulleq pissaanermik atornerluinermut tunngavoq. Unnerluussut taanna naapertorlugu Donald Trumpip atuuffini atorlugu Ukrainemi naalakkersuisunut kimigiisersimavoq. He's made me more famous. Ukrainemi præsidenti Volodymyr Zelenskyp Trumpip politikkikkut akerlerisaat Joe Biden taassumalu ernera peqquserluttuliorsimasutut Ukrainemiit misissuisoqarniarnera nalunaarutiginngippagu USA-p sakkutooqarnikkut tapersiinini tunuarsimaartinniarsimavaa. Trump kongressip sulineranut akerlilersuisimasutut aamma unnerluutigineqarluni Rigsretimut sassartinneqassaaq. Australiami New South Walesimi nunap ikuallannera kiannerujussualu peqqutigalugit sukannersumik ulluni tulliuttuni arfineq-marlunni nakkutilliisoqassasoq aalajangiunneqarpoq. New South Walesimi nuna sumiiffinni assigiinngitsuni hunnorujuni ikuallappoq, 40-llu sinnerlugit kialluni. Australia ulluni makkunani kiarujussuarpoq, sumiiffiillu ilaanni aatsaat taama kiatsiginera marlunngormat nalunaarsorneqarpoq. 40,9-immi kiannera nalunaarsorneqarsimasoq Australiami silasiorfiup ippassaq nalunaarutigaa. Illoqarfiit pingaarnersaanni Sydneymi ullumi sisamanngornermi 41-nik kiassasoq kippasinnerusumilu allaat 45 tikillugit kiassasoq ilimasaarutigineqarpoq. My lords, pray be seated. Tuluit Nunaanni qinersisoqareersorlu Inatsisartut ataatsimeerneranni dronning Elizabeth ileqqoq malillugu ammaalluni oqalugiarpoq. My government will bring forward measures to support working families. Tuluillu Nunaata EU-miit aninissaa naalakkersuisunngortut pingaarnerpaatut suliarissagaat dronningip oqalugiarnermini eqqaavaa. To review and improve the efficiency and effectiveness. Ministeriunerup Boris Johnsonip qinersinermi aamma taaguunneqarluartup Tuluit Nunaata EU-miit aninissaa taamaalilluni maanna ulapputigisussanngoraa. Tuluit Nunaatalu EU-miit aninissaa kingusinnerpaamik januaarip 31-ani pissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Juullilernerani ajunngitsuliornerit ukiuni kingullerni takussaaleriartorput. Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliaq angajoqqaanut kisimiittunut Brugsenip suleqatigalugu 500 koruunit nalinginut pisiniutissanik agguaassivoq. Nioqqutissat ilaasa akitsupiloorsimanerat ataatsimiititaliami ilaasortat eqqarsaatigisimavaat. Anaanaq kisimiittoq 22-nik ukiulik ataatsimik ukiulimmik paneqarpoq. 500 koruunit nalinginut pisiniutissaminik tunineqarnissani ilimagisimanngikkaluarpaa. Isumaqanngikkaluarama pajutsissalluta. Siullermik Facebookimi takillugu pajutseqattaartut. Ilimasukkunnaaraluarama. Tunissutisianilu atorluassallugit eqqarsaatigaa. Suli eqqarsaatiginngilara sumut suut pisiarissanerlugit. Asik eqqarsaatigigukkumisarpara soorlu. Asik suusinnaama. Tunissutissaanik arlaannik ilalaarlugit eqqarsaatigivara. Anginngitsunnguugaluarluni tassa. Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliaq Nanortalimmi Narsamilu ataatsimiititaliat assigalugit Kommune Kujallermiit ukiumut 150.000 koruuninik aningaasaliiffigineqartarpoq. Taakkua ilaasa angajoqqaanut kisimiittunut juullilernerani atorneqarnissaat Qaqortumi najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat aalajangiussimavaat. Tassa najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat taakkuulluta isumaqatigiissimavugut illoqarfitsinni angajoqqaat anaanaq ataatarlu kisimik pilersuisuusut taakkua salliutillugit gavekortinnguanik tunissallutigit. Ja. Nioqqutissat ilaasa akitsupiloorsimanerat najukkami ataatsimiititaliami ilaasortat aamma eqqarsaatigisimavaat. Aamma suna tamarmi akitsoraluttuinnarnera malunnartumik tamatta malugeqigatsigu. Taamaammat ingammik arlalinnik pilersugallit taavalu immaqa akiligassanut allanut angummanniartut taakku eqqarsaatiginerullugit gavekortimik taamatut tunisivugut. Sumut. Pisiniutissamik pajunneqartut pajugutisiatik atorluassagaat pajuttuisut neriuutigaat. Neriulluta iluaqutaalluarumaartut. Aamma pajuttuisut uku eqqarsaatigalugit tassa misigisaat nuannersorujussuupput, tuppallertut, nuannaartut, tusarpakka. Ataatsimillu ukiulimmik inuinamik atilimmik paneqartup juullimi pajugutisiani atorluassamaarpaa. Ja, atorluassaqarpoq. Qaqortumi angajoqqaat kisimiittut taavalu aamma angajoqqaat pissakinnerit katillugit 45 pisiniutissamik pajunneqarput. Taamaalilluta Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalippat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.